Di'ak, ohin ita ko'alia tiha ona kona-ba introdusaun ba Kobo Toolbox, no mós Kobo Collect, saida mak Kobo Toolbox bele halo mai ita, ida maka nia bele rekolla dadus, ne'ebé ke nia bele halo online no mós offline, i depois ida tan mak nia bele halo análize ba dadus ne'ebé ke ita rekolla ona, i depois nia mós bele jere mapa husi dadus ne'ebé ke ita foti liuhusi Kobo Collect. I depois mós ohin ita aprende hamutuk ona kona-ba aplikasaun ne'ebé Kobo Toolbox uza hodi rekolla nia dadus offline, ne'ebé ho naran Kobo Collect. I agora ita hakarak haree kle'an liután kona-ba Kobo Toolbox no Kobo Toolbox nia dashboard ne'e. Saida mak ita sei bele hetan, informasaun saida de'it mak ita bele hetan iha Kobo Toolbox nia dashboard. Depois ha'u tama ha'u-nia konta, username, i depois mós ha'u-nia password. Depois enter. Sin, dala ida tan, kuandu ita atu haree kle'an liu kona-ba Kobo Toolbox nia dashboard, ita klik iha projetu ne'ebé ke ita hakarak atu haree. Por ezemplu, iha ne'e ha'u presiza mai atu haree parte deployed nian. I depois ha'u klik projetu ida ne'ebé ke husi ami UNICEF nian, ita halo tiha ona rekollimentu dadus ba programa ida. Por ezemplu, iha ne'e hakarak haree kona-ba dadus ba monitorizasaun formuláriu husi programa pré-eskola komunitária nian. Ne'e ha'u klik iha ne'e. Iha ne'e ita-boot sira haree projetu barak mak iha ne'e. Iha 16, 16. Ne'e formuláriu 16 ne'e. Oke, agora ne'e ita haree kona-ba monitoring form for community preschools. Ida-ne'e mak nia dashboard ne'e. Nia dashboard ne'e iha buat haat ne'e. Ida mak summary, sumáriu nian, ida mak kona-ba formuláriu nian, form, ida mak kona-ba dadus nia data, i depois, iha parte ikus mak kona-ba settings. Entaun, ba dahuluk nian, ita haree uluk iha parte sumáriu nian. Sumáriu nian ne'e, informasaun saida de'it mak ita bele hetan iha parte sumáriu nian. Iha ne'e ita bele haree, por ezemplu, iha ne'e iha past 7 days. Past 7 days ne'e hatudu katak dadus sira ne'ebé ke ema rekolla tiha ona, ita-nia enumeradór sira rekolla durante loron hitu liubá nia laran. Ne'e entaun, wainhira ita klik iha ne'e, ne'e sira hatete katak iha dadus rua. Dadus rua ne'ebé ke sira rekolla iha baze. I wainhira ita klik fali iha parte past 31 days nian, iha ne'e ita sei haree númeru ne'ebé ke aas liután. Por ezemplu, durasaun dia 13 de outubro 2019 to'o novembru 12 nian, 2019 nian, ne'e iha dadus na'in-sia. I depois husi setembru dia 13 to'o outubru 12, 2019 nian, iha dadus 27. Ne'e mak ne'e. Maibé, kuandu ita hakarak haree liu nia númeru totál husi dadus ne'ebé ke rekolla tiha ona, ne'e hamutuk iha 149 dadus. 149 dadus. Ne'e mak ita iha tiha ona. I depois ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ke ita bele hetan iha parte sumáriu nian. I depois iha parte tuirmai, nia mós iha form ou formuláriu. Wainhira ita klik iha ne'e, iha ne'e wainhira ita sente katak ita hakarak hadi'a fila fali ita-nia formuláriu, entaun ita bele halo iha ne'e. Ita bele halo iha parte ida-ne'e. Ne'e ita mai klik iha form ne'e. I depois wainhira ita sente ita atu hadi'a duni iha buat ruma mak ita hakarak atu aumenta, entaun ita mai klik iha ne'e, iha icon ida ne'ebé ke hanesan lapis ne'e, ou ne'e nia hakerek edit, ne'e ita klik iha ne'e. Ita klik iha ne'e, i depois ita hadi'a ita-nia formuláriu sira-ne'e, ita klik de'it, ita atu halo mudansa ruma ba ita-nia formuláriu, ita halo hotu tiha, depois ita klik iha save ne'e, i depois ita taka tiha, hotu tiha, ita presiza atu redeploy fila fali. Redeploy ne'e signifika katak ita manda fali versaun foun husi formuláriu ne'ebé ke ita hadi'a tiha ona ba server. Atu nune'e ita tenke informa fila fali ita-nia enumeradór sira ne'ebé ke uza Kobo Collect, atu sira apaga tiha fali formuláriu tuan ne'ebé ke sira iha tiha ona, i depois sira presiza atu troka fila fali ho formuláriu foun ne'ebé ke ita halo tiha ona mudansa ba. Ne'ebé ke sira bele halo hanesan tuir fali, hanesan nia pasu-pasu ne'ebé ke iha tiha ona, por ezemplu, liuhusi get length form, ne'ebé ke ohin ita aprende tiha ona, liuhusi Kobo Collect nian. Sin, ida-ne'e maka parte husi formuláriu nian, form nian. I depois, iha tan parte ida kona-ba data. Wainhira ita klik iha data, iha data ne'e maka Kobo Toolbox sei oferese mai ita kona-ba sira-nia análize ne'ebé ke sira halo automatikamente. Bazeia ba pergunta sira ne'ebé ke ita kria tiha ona iha ita-nia formuláriu. Ida-ne'e mak hanesan ne'e, sira bele haree iha ne'e, por ezemplu ne'e, gráfiku sira-ne'e, oke, ne'e hotu, naran husi eskola nian, sira tama hotu. Iha ne'e gráfiku oioin. Ho dadus sira-ne'e, ita bele iha ona hanesan informasaun jerál. Informasaun jerál husi situasaun ne'ebé ke akontese, situasaun atuál ba ita-nia programa ne'ebé ke ita hala'o daudaun, hala'o monitorizasaun ba daudaun ne'e. Por ezemplu, ida-ne'e, ita haree kona-ba kondisaun pré-eskola komunitária ne'ebé hetan apoiu husi UNICEF nian. Ho ida-ne'e, ita la presiza tan hanesan wainhira ita kuandu halo ita-nia formuláriu ne'ebé ke ita presiza atu preenxe manuál, hakerek iha surat-tahan, entaun ne'e araska tebetebes, han tempu tebetebes, atu ita bele jere gráfiku sira hanesan ne'e. Tanba ita presiza atu transfere dadus sira ne'ebé ke ita rekolla tiha ona, mai fali Excel, i depois iha Excel ne'e mak ita halo fila fali gráfiku sira-ne'e. Maibé, ho Kobo Toolbox ida-ne'e, nia ko'a tiha tempu ba ita, tempu ida ne'ebé ke ita gasta atu hatama dadus, i depois atu kria fali gráfiku sira-ne'e, ne'e nia ko'a hotu tiha ona. Nia elimina hotu tiha, i sira jere rasik. Kobo Toolbox ne'e, nia bele jere rasik gráfiku sira-ne'e automatikamente. Ida-ne'e ke ha'u sente buat ida ne'ebé ke ajuda tebetebes ba ita, para halo ita-nia servisu mais fasil liután, i depois bele halo ita foti desizaun ou foti asaun ruma ne'ebé ke hanesan ita presiza imediatamente. Por ezemplu, hanesan iha pasadu, kona-ba ami-nia programa pré-eskola komunitária ida-ne'e, wainhira ami rekolla tiha dadus, ami simu dadus ne'ebé ke lais husi kampu, i depois ami bele hatene kedas programa ne'e nia falta mak saida. I ami-nia fasilitadór sira iha baze ne'ebá ne'e, ne'ebé ke sira hanorin labarik sira pré-eskola komunitária ne'e, sira presiza liu mak saida. Saida mak sira ladún presiza. Entaun, iha fulan tuirmai fali ne'e, ami iha kona-ba formasaun ida ne'ebé ke ami sei fó ba ami-nia fasilitadór sira-ne'e. Entaun, ami bele hanesan halo mudansa ba formatu i depois kona-ba konteúdu husi formasaun ninian, ne'ebé responde ba saida maka ita-nia fasilitadór sira-ne'e presiza duni. I saida maka sira hakarak atu hadi'a liután, hatene liután. Ida-ne'e mak ha'u sente hanesan sai hanesan vantajen ida ba ita, wainhira ita uza aplikasaun sira hanesan Kobo Toolbox, katak ita bele hetan informasaun ne'ebé ke lalais, atu nune'e ita mós bele foti asoens ne'ebé ke lalais mós, atu responde ba problema sira ne'ebé ke iha. Sin, ida-ne'e mós, ba dadus ida-ne'e, ita mós bele fahe gráfiku sira-ne'e ba ema seluk. Hanusá mak ita bele fahe, tanba ida-ne'e ne'e ita bele save mós iha formatu PDF nian. Oinsá mak ita bele save rezultadu sira-ne'e, gráfiku sira-ne'e iha formatu PDF nian. Entaun, ita klik iha ne'e, icon ida ne'ebé ke hanesan print ne'e, ita klik iha ne'e, i depois iha ne'e nia sei mosu buat ida hanesan destination, iha ne'e destination, ita klik iha ne'e, i depois ita hili ida-ne'e, save as PDF. Save as PDF tiha, i depois ita klik iha save. Iha ne'e ita bele hili, por ezemplu, iha ne'e ha'u hakarak tau de'it iha desktop, ha'u hakarak save de'it iha desktop, i depois nia naran ha'u lakohi atu troka tan, ha'u langsung save de'it ona. I depois ita bele hetan kedas nia file ne'e, por ezemplu, ita bá iha desktop ne'e, orsida ita haree, por ezemplu, iha desktop, mai iha PDF ne'e, ita sei haree Tetun monitoring form ne'e, bele klik nia, depois, voilà, ida-ne'e maka rezultadu husi gráfiku sira ne'ebé ke ohin ita save tiha ona iha formatu PDF nian. Ho ida-ne'e, por ezemplu, ita-nia ofisiál kampu sira ou ita-nia enumeradór sira ne'ebé ke rekolla dadus iha baze, sira la presiza tan halo relatóriu ne'ebé ke oioin. Sira bele ho formatu PDF ida-ne'e, sira bele manda kedas ba sira-nia xefe ou ema sira ne'ebé ke presiza atu haree informasaun sira-ne'e ne'e, sira bele manda kedas ba liuhusi email, liuhusi formatu PDF ida-ne'e. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e mós bele sai hanesan vantajen ne'ebé ke di'ak ida mai ita. Sin. Depois, kona-ba iha parte data ne'e mós, buat di'ak ida mak ita bele download informasaun sira ne'ebé ke iha ne'e, dadus sira ne'ebé ke hatama tiha ona iha sistema ne'e, iha formatu Excel nian. Atu nune'e ita bele halo fali ita-nia análize ketak ida, análize ida ne'ebé ke kle'an liután, tuir ita-nia nesesidade. Entaun iha ne'e, ha'u sei hatudu oinsá mak ita bele download dadus sira ne'ebé ke iha ne'e ne'e, iha formatu Excel nian. Entaun iha ne'e, ita klik iha sorin karuk ne'e, ita haree download. Downloads ne'e, ita klik iha ne'e. I depois ita bele mai de'it iha ne'e, export, klik iha export ne'e. I depois ita haree ne'e, hakerek today ne'e, ne'e katak loron ohin ne'e, foin daudaun ne'e, ita hili ida-ne'e. Ida-ne'e mak versaun foun liu. Sira seluk ne'e ita haree ne'e last Friday, ne'e hatudu katak iha semana kotuk liubá, ita download tiha ona Excel, formatu Excel husi formuláriu ida-ne'e nian. Entaun ita hakarak uza mak ida ohin loron nian, entaun ita klik iha ne'e download. Klik download iha ne'e, ne'e nia file mak ne'e tiha ona, i depois ita hakarak rai nia iha desktop tan, bele save iha ne'e. Ita-boot sira haree iha ne'e, ne'e ita bele klik iha nia Excel ne'e, ita mai iha ne'e, ita open. Sin. Iha ne'e, ita bele haree kedas dadus ho formatu Excel nian mak ida-ne'e. Ho ida-ne'e, ita bele halo análize ne'ebé ke kle'an liután, tuir nesesidade ita-nian. Nah, ida-ne'e mak ha'u sente hanesan buat ida ne'ebé ke di'ak tebes, tanba ita la presiza atu preokupa tan atu transfere fila fali dadus, wainhira ita uza surat-tahan, ita hakerek uza surat-tahan, entaun ita presiza atu transfere fila fali dadus ne'ebé ita rekolla tiha ona, hatama fali iha Excel, ne'e, por ezemplu, dadus ne'ebé ke uitoan ne'e, ne'e di'ak. Maibé kuandu dadus ne'ebé ke barak hanesan ne'e ne'e, ne'e ita hatama ne'e ne'e ita han tempu tebetebes, i depois seidauk tan, wainhira ita hatama sala, ita hatama dadus sala, ita hatene de'it ona, ita ema dala ruma ita halo sala. Ou beibeik ita halo sala. I buat sira-ne'e sei afeta kona-ba rezultadu finál ba análize ne'ebé ke ita halo. I ho métodu rekollimentu ba dadus liuhusi Kobo Toolbox ou aplikasaun sira ne'ebé ke hanesan, ne'e ne'e minimiza sala sira-ne'e, minimiza risku sira, risku ba hetan dadus ne'ebé ke sala, ou ladún, sira dehan ladún iha kualidade ne'ebé ke di'ak. Ida-ne'e maka sai hanesan vantajen ida wainhira ita uza aplikasaun sira hanesan Kobo Toolbox, Kobo Collect, hodi rekolla dadus. Entaun di'ak, ita fila fali, ita haree fila fali ba dashboard iha Kobo Toolbox ne'e ninian. Iha ne'e mós ita haree iha parte ida ne'ebé ke interesante tebetebes, wainhira ita haree ne'e iha map. Map ne'e ne'e kapás tebetebes, wainhira ita klik iha map ne'e, ou mapa ne'e. Sin. Nia sei hatudu kona-ba pontu-pontu sira ne'ebé, pontu-pontu GPS sira ne'ebé ke ita rekolla dadus ne'e ba. Por ezemplu, programa pré-eskola komunitária ne'e hala'o iha munisípiu rua, ida maka Ermera, i ida fali maka Viqueque. Entaun, ne'e ita haree mós, ita bele haree hela katak fatin-fatin sira-ne'e maka dadus sira-ne'e mai. Ita-nia enumeradór sira rekolla dadus sira-ne'e fatin-fatin hirak ne'e. Ita bele haree matas kabuar-kabuar sira-ne'e. Entaun, ita bele halo hanesan diferensa ida entre munisípiu rua ne'e ho kór ne'ebé ke diferente, ita mós bele halo iha parte ida-ne'e, parte ida mapa ida-ne'e. Por ezemplu, ne'e ita bele hala'o liuhusi ne'e, wainhira ita klik iha ne'e, ita haree hakerek disaggregate by survey response. Ita klik iha ne'e, por ezemplu, ha'u hakarak haree ida-ne'e ne'e diferente, nia diferensa entre munisípiu Ermera no mós Viqueque nian. Entaun ha'u klik iha ne'e, iha munisípiu ne'e, entaun nia sei fahe kór ne'e ba kór rua. Dari kór mean ne'e mak ba Ermera nian, i kór verde ne'e maka ba munisípiu Viqueque nian. Ne'e ha'u sente buat ida ne'ebé ke interesante tebetebes, wainhira ita halo aprezentasaun ruma, ne'e wainhira ita hatudu mapa ida sira hanesan ne'e ne'e, modelu sira hanesan ne'e ne'e, ne'e ha'u sente ema sei iha hanesan interese atu hatene liután kona-ba informasaun ne'ebé ke ita aprezenta daudaun ba sira. I depois, por ezemplu, iha ne'e, ha'u hakarak halo hanesan kores ne'ebé ke oin-oin tuir postu administrativu, ne'e mós ha'u bele. Ha'u hili de'it iha ne'e. Depois ha'u haree ne'e. Ne'e sira hatudu ona. Ne'e kór ne'ebé ke kór oin-oin tuir postu administrativu nian. I depois, wainhira ita haree iha legend ne'e ne'e, ne'e ita haree, oh, iha Uatulari nian, parte Uatulari nian, iha ne'e hira mak ne'e, 37 hanesan ne'e. I depois iha Letefoho nian 33. I depois Atsabe nian iha 29. Ossú nian iha 27. Railaco nian iha 11. Ne'e ne'e nia fahe tiha, fahe automatikamente ne'e. I ha'u sente ida-ne'e, buat ida ne'ebé ke ba ha'u interesante tebetebes. I buat sira-ne'e às vezes ita labele, i susar atu ita halo ho meius ne'ebé ke manuál ne'e. Ne'e ita hakarak fahe tuir fali suku, ne'e mós la problema. Basta ke ita iha pergunta sira-ne'e iha ita-nia formuláriu. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hato'o de'it, wainhira ita kria ita-nia formuláriu iha Kobo Toolbox ne'e, ita presiza atu hanoin ona kona-ba informasaun saida i iha formatu saida de'it mak ita hakarak nia rezultadu ne'e atu sai. Rezultadu sira-ne'e atu sai oinsá. Ita atu aprezenta rezultadu sira-ne'e ne'e oinsá, ho modelu ida oinsá. Ne'e ita presiza hanoin tiha ona antes de ita kria ita-nia formuláriu sira-ne'e. Atu nune'e ita la lakon, por ezemplu, hanesan Ita haluha tiha pergunta ida kona-ba munisípiu nian. Ou ita haluha tiha pergunta kona-ba postu administrativu nian. Entaun ita labele halo buat sira hanesan ne'e. Ita bele halo buat sira seluk, maibé ita labele fahe ita-nia dadus ne'e tuir munisípiu ou tuir postu administrativu nian, tanba antes ne'e ita haluha. Ita la iha vizualizasaun kona-ba oinsá mak ita atu aprezenta ita-nia dadus sira-ne'e. Ne'e mak dala ida tan, ha'u hakarak hato'o de'it, importante tebetebes ba ita, antes ita kria ou dezeñu ita-nia formuláriu ne'e, atu ita hanoin ona informasaun saida mak atu ita hakarak atu hetan husi ita-nia formuláriu ne'e, i depois oinsá mak ita atu aprezenta rezultadu husi dadus sira ne'ebé ke ita rekolla. Ida-ne'e importante tebetebes. Sin, iha ne'e kona-ba, ida tan kona-ba gallery. Gallery ne'e iha ne'e la iha ida, tanba saida mak la iha, tanba momentu ita halo formuláriu ne'e, ami kria formuláriu ne'e, ami la halo pergunta ida ne'ebé ke permite ema para hatama fotografia. Tanba ami rona katak fotografia ne'e às vezes iha fallansu ruma, ne'ebé ami ladún halo pergunta ida ne'ebé ke permite ema atu foti fotografia. Maibé, wainhira kuandu ita halo pergunta ida ne'ebé ke permite ema atu foti fotografia, ne'e orsida fotografia sira-ne'e sei mosu iha parte gallery ne'e. I depois kona-ba table ne'e, table ne'e nia mak hanesan ne'e, iha ne'e ita bele haree mós kona-ba dadus sira ne'ebé ke ema preenxe tiha ona. Ema preenxe tiha ona i tama tiha ona iha sistema ne'e ita bele haree iha ne'e. Iha ne'e mós bele hanesan fó oportunidade ba ita, wainhira ita sente katak dadus ne'e ne'e ladún di'ak, ita presiza atu halo hanesan edit ruma, ita hakarak hadi'a ruma. Por ezemplu, hanesan sira hatama dadus sira ne'ebé ke sala i depois sira informa ba ita katak, ida-ne'e tuir loos ne'e hanesan ne'e. Maibé ha'u hatama sala tanba ansi liu, entaun ha'u hatama sala. Ne'ebé hakarak ita atu hadi'a, entaun ne'e ita bele halo iha ida-ne'e. Ne'e, por ezemplu, maibé ita presiza atu hatene loos nia mak ida ne'ebé, informasaun ne'e mak ida ne'ebé loos. Ne'e ita presiza atu hatene. Ida ne'ebé mak parte ida ne'ebé mak ita atu hadi'a ne'e ita presiza atu hatene didi'ak. Por ezemplu, iha ne'e, nia hakarak hadi'a, ita hakarak hadi'a iha parte ida-ne'e. Iha entry ida-ne'e nian. Ne'e ita klik iha edit ne'e. Iha ne'e ita haree tiha ona formuláriu ne'e, i depois ita, por ezemplu, nia hakarak hadi'a fali iha ne'e, kona-ba Viqueque nian. Entaun ita tuir loos nia munisípiu Viqueque nian, maibé nia tau sala, nia tau fali Ermera nian. Entaun ita hela klik fali de'it iha Viqueque nian ne'e, por ezemplu, Viqueque nian ne'e, ita klik tiha, depois ita mai parte ikus liu ne'e, depois ita hatama fila fali de'it, ita klik submit. Ne'e entaun orsida nia bele mosu fila fali ho versaun ne'ebé ke foun. Entry ohin ne'e ne'e hadi'a fila fali, i depois nia ne'e, nia bele hadi'a fila fali, tuir loos Ermera, nia orsida mosu fali Viqueque. Ida mak ne'e atu ita hetan rezultadu ne'ebé ke update duni keta haluha buti refresh. Ita presiza buti refresh. I kona-ba edit ne'e, ha'u hakarak hato'o de'it katak ita halo duni editing ne'e, wainhira ita sente hanesan presiza duni. I depois, kuandu hakarak halo editing ne'e duni, entaun tenke halo antes. Hanesan labele hein wainhira ita iha dadus ne'ebé ke barak liu ona, mak ita foin halo editing. Tanba ne'e orsida bele kria error ruma tanba ita iha dadus ne'ebé ke barak liu ona. Keta halo ita hakarak atu hadi'a ita-nia dadus, maibé ita halo sai aat liután. Ne'ebé se ita bele evita karik, ita evita buat ida editing data ne'ebé ou dadus ne'ebé ke tama tiha ona. Ne'e ita presiza atu evita buat sira-ne'e. Ya. Ida-ne'e mak kona-ba parte tables nian. Hanesan reports nian, mak ohin primeiru kedas ita ko'alia hamutuk tiha ona. I ida-ne'e maka iha parte reports nian ne'e maka fó kona-ba gráfiku sira ne'ebé ke oin-oin, ne'ebé ke ita bele hetan asesu hanesan automatikamente husi dadus ne'ebé ke ita rekolla liuhusi Kobo Collect, Kobo Toolbox. Sin, ida-ne'e mak husi parte data ninian. I depois, tuirmai fali, ita haree kona-ba settings. Iha parte settings ne'e, la iha buat barak ne'ebé ke ita atu haree, ita bele haree, tanba iha ne'e ne'e só para, por ezemplu, ita hakarak hadi'a de'it, ita hakarak hadi'a de'it ita-nia projetu ne'e nia naran ruma, ka saida ruma. Ou, por ezemplu, iha ne'e, ha'u la presiza ona atu halo tan monitorizasaun, ou ha'u la presiza ona ba programa ida-ne'e, ou ha'u la presiza ona atu uza formuláriu ida-ne'e. Entaun, ne'e ida maka ha'u bele arkivu tiha, rai tiha arkivu, entaun ne'e ha'u, wainhira ha'u klik iha archive project ne'e, entaun nia sei muda, formuláriu ne'e sei muda husi deploy, nia mai fali archive. I depois, se karik ha'u sente hanesan formuláriu ne'e ha'u la presiza liu ona atu uza, entaun ha'u mós bele delete projetu ne'e, ne'e ha'u klik iha delete project and data. Ne'e orsida projetu ne'e, formuláriu ne'e lakon tiha kedas, i depois dadus sira ne'ebé ke ita rekolla tiha ona mós la iha hotu ona. Ne'ebé iha rua. Ida mak ita hakarak archive project, ou ida maka ita hakarak delete project and data. Kona-ba archive project ne'e di'ak ida tanba wainhira ita rai tiha, ita halo tiha nia ba arkivu, i aban-bainrua kuandu ita presiza fali hakarak uza fila fali, ita hela bá fali archive ne'e, depois ita hasai fila fali de'it nia, ne'e ita bele uza fila fali de'it. Ne'ebé ita la presiza lakon, ita la presiza atu kria fila fali tan formuláriu ne'ebé ke foun. Ne'e nia di'ak ida mak ne'e. Oke, agora iha tan buat ida ne'ebé ke ha'u sente interesante tebetebes, maka ita bele uza iha Kobo Toolbox ida-ne'e. Ne'e iha parte formuláriu. Iha ne'e, às vezes ema barak husu, "Oh, Zé, ita bele ka lae halo hanesan ita-nia formuláriu ne'e iha língua ne'ebé ke oioin? Ita bele halo hanesan tradusaun ka lae ba ita-nia formuláriu ne'e?" Sin, bele. Ita bele halo ita-nia formuláriu ne'e iha língua ne'ebé ke oioin. Ida parte ida-ne'e, ita bele halo iha parte formuláriu ne'e. I oinsá mak ita bele halo ita-nia formuláriu ne'e iha língua ne'ebé ke oioin, ha'u sei hatudu iha faze tuirmai ne'e. Sin, agora oinsá maka ita bele halo versaun iha lian ne'ebé ke oioin ba formuláriu ne'ebé ke ita iha. Ba ezemplu ida-ne'e, ha'u uza formuláriu ne'ebé ke badak, husi projetu ida naran 01, projetu Green School nian. I ba ida-ne'e nian, ita haree took, por ezemplu, iha ne'e, ha'u mai iha ne'e, ha'u klik iha ne'e, iha ne'e iha pontu tolu sira-ne'e, ha'u klik iha ne'e tiha, i depois ha'u klik iha download Excels. Right, desktop. Depois ha'u tau test 01. I depois iha ne'e ha'u klik iha ne'e, atu loke nia file ne'e. Edit, ha'u tenke klik iha enable editing ne'e. Iha, tanba ita haree iha ne'e, formuláriu ne'e, oras ne'e daudaun iha lian Tetun nian. Entaun, por ezemplu, ita hakarak halo mós versaun inglés nian ba formuláriu ida-ne'e. Ne'e oinsá? Agora ne'e daudaun, ita haree iha ne'e, por ezemplu, ne'e ha'u hakarak loke formuláriu ida-ne'e. Ne'e ita haree katak iha ne'e iha Tetun. La iha opsaun ba inglés nian, la iha. Agora ita hakarak halo formuláriu ne'e, halo mudansa ba formuláriu ne'e, atu nia bele mós iha opsaun ba lian inglés nian. Ne'e oinsá? Ne'e ita fila fali ba Excel ida ohin ita download tiha ona ne'e, ba programa projetu Green School nian ne'e. Iha ne'e, iha tab primeiru nian kona-ba survey, i depois iha tan kona-ba choices, depois ida fali kona-ba settings. Buat ida ne'ebé mak ita preokupa, ita hakarak halo mudansa ba liu, ne'e maka iha parte survey nian, i depois ho choices nian. Oinsá mak ita halo, ou mudansa saida mak ita presiza atu halo. Ne'e mak iha ne'e, ita haree kolom C ne'e, kolom C ida-ne'e, oras ne'e daudaun, nia iha Tetun. Ne'e, ita tau tiha nia títulu header ne'e ne'e, ita halo mudansa, tau pontu rua hanesan ne'e, dala ida tan, i depois ita tau naran lian Tetun. I depois, tanba ha'u hakarak halo formuláriu nia versaun inglés nian, entaun ha'u presiza atu halo versaun inglés, tradusaun inglés ba kolom C ne'e nian. Entaun ha'u aumenta kolom ida tan iha ne'e. Ha'u klik iha kolom D ne'e. I depois ha'u klik sorin loos. I depois ha'u klik iha insert, hetan kolom foun ne'e, ha'u kopia ida-ne'e nia label Tetun ne'e, ha'u kopia tiha, ha'u pasa mai iha kolom D, ha'u sente ida-ne'e mós ha'u tenke kopia tiha, ha'u pasa tiha de'it mai iha ne'e, i depois mak ha'u tradús. Por ezemplu, ida-ne'e, fatin. Ha'u bele tau de'it location. Bee iha ka lae. Is there, does it have water or not? Sempre ne'e. I depois pergunta ida-ne'e kona-ba bee mai loron-loron ka lae. Does it have water every day? I depois, iha ne'e, por ezemplu, sala de aula iha hira. How many classrooms? How many classrooms in this school? I depois data, ne'e ha'u tau de'it date. I depois, iha eskola ne'e iha Ne'e ha'u troka ba this school has. Ne'e iha parte ida-ne'e nian, parte survey nian, pergunta ida-ne'e de'it mak ita presiza atu halo tradusaun. I depois, ba nia resposta, ita haree iha choices ne'e. Ida-ne'e mós hanesan, ita presiza halo hanesan ida ohin ne'e. Iha label ne'e, tanba oras ne'e daudaun iha Tetun, entaun ita tau sinál rua ne'e tiha, depois Tetun. I depois ita presiza halo kopia tan, depois tau tan mai iha kolom D ne'e, i depois ita troka nia ba inglés. Entaun ita tau English. English, entaun iha ne'e la iha, ita no, iha, ita tau de'it yes. Ida-ne'e mós hanesan. Ita tau yes, sin, depois lae ne'e ita tau no, lixeiru ne'e ita tau rubbish bin. I depois fatin sunu fo'er ne'e ita tau incinerator. I depois fatin resiklajen ne'e ita tau recycle. Ba be sira-nia, maybe recycling nian, ya, recycling. Di'ak, oh, ida-ne'e dehan la iha hotu, entaun ita none. Tau hanesan ne'e, por ezemplu. Ok. Ne'e hotu tiha, sente loos ona, entaun ita save fila fali ita-nia file Excel ne'e, iha formatu Excel ne'e, ita save tiha fali. I depois, agora, ita bá fila fali ita-nia formuláriu iha Kobo Toolbox. Iha ne'e, ita klik iha icon ida-ne'e, Replace Form. Wainhira ita klik iha ne'e, por ezemplu, ha'u klik iha ne'e, Replace Form. I depois, ha'u mai iha ne'e, Upload an Excel Form. Ha'u klik iha ne'e. I depois, ha'u klik tan dala ida iha ne'e, iha box ne'e nia laran. Ha'u presiza atu foti Excel ida ohin ne'e. Excel ida ohin ne'e, ha'u rai iha desktop. I depois nia naran mak test 01 ne'e. Depois ha'u open. Ne'e, ita haree katak nia dehan error ne'e katak ohin ne'e iha kolom ne'e iha nia títulu header ne'ebé ke hanesan rua. Entaun ne'e mak nia labele. Entaun ida-ne'e ita taka tiha, ita haree fila fali Excel ida ne'ebé ke ohin ita halo ne'e. Por ezemplu, ida-ne'e loos hela, label ne'e Tetun, label ne'e Inglés. Agora iha survey ne'e, ita haree ida-ne'e label Tetun, ida-ne'e mós label Tetun. Tanba ne'e mak ohin ne'e nia lakohi. Ne'e mak importante tebetebes atu ita haree didi'ak antes ita uza formatu Excel foun ne'e. Ita presiza troka tiha Tetun ida-ne'e ba fali English. Hotu tiha, loos ona, ita save fila fali. I depois ita bá fila fali, ita repete fila fali prosesu ida ohin ne'e, ita klik iha ne'e, Replace Form. I depois mai iha Upload an Excel Form. Depois klik tan iha ne'e. Ita bá tan ita-nia file Excel ida ohin ne'e. Depois ita open. Sin, ne'e agora ita susesu ona. Ita susesu ona, maibé atu haruka sai tanba ida-ne'e ohin ita deploy tiha ona formuláriu ne'e antes deploy tiha ona, entaun ita presiza atu redeploy fila fali. Atu nune'e ema bele hetan versaun formuláriu ne'ebé ke atuál liu. Entaun ita halo ida-ne'e oinsá, ita klik iha redeploy ne'e. Ok. Sin, ne'e redeploy tiha ona, entaun versaun atuál ne'e agora disponivel tiha ona. I dala ida tan ha'u hakarak hato'o de'it, importante tebetebes, wainhira ita redeploy ita-nia formuláriu, ita presiza atu informa ita-nia enumeradór sira, sira ne'ebé ke rekolla dadus ne'e, katak iha versaun foun ba formuláriu ne'ebé ke ita uza. Atu nune'e, wainhira sira rekolla dadus liuhusi Kobo Collect karik, sira bele apaga tiha, delete tiha formuláriu tuan ne'e, i depois foti fila fali formuláriu foun ne'ebé ke iha. Agora, ita haree fila fali, por ezemplu, ha'u hakarak loke formuláriu ne'e, ha'u klik iha open ne'e. Ne'e nia hakerek, "A new version of this form has been downloaded. Refresh this page to load the updated version." Ne'e mak kuandu buat hanesan ne'e mosu ona hanesan ne'e, ne'e entaun ita presiza atu refresh. Tanba oras ne'e daudaun ita la iha, ita la haree opsaun atu hili língua ba formuláriu ida-ne'e. La iha versaun atu hili Tetun ou Inglés nian. Ida-ne'e versaun Tetun de'it mak iha. Entaun ita presiza atu refresh. Entaun ita klik iha ne'e, reload this page ne'e. Ne'e maka agora ita iha ona, iha ne'e nia hakerek choose language, ne'e katak ita iha opsaun ona, ita bele hili Tetun nian, ou iha ne'e mós ita bele hili Inglés. Bainhira ita hili Inglés, nia sai hotu, nia troka hotu, buat sira, língua sira ne'ebé ke ohin ita uza Tetun ne'e, nia tradús hotu tiha ba Inglés. Ida-ne'e mak ha'u sente buat ida ne'ebé ke hanesan interesante tebetebes mós, buat ida vantajen ida tan ne'ebé ke ita bele hetan, wainhira ita uza formuláriu, ita kria formuláriu liuhusi Kobo Toolbox nian, tanba às vezes ita servisu ho ema sira ne'ebé ke às vezes sira la komprende Tetun. Ou às vezes sira la komprende Tetun, entaun ita bele iha formuláriu ida ne'ebé ke iha língua ne'ebé ke oioin. Ita bele halo língua portugés nian, ita bele halo língua inglés nian, língua mandarin nian fali, ita bele hotu. Depende de'it ita-nia abilidade. Ne'ebé ida-ne'e buat ida ne'ebé ke di'ak tebetebes, tanba ita bele haree hanesan ita-nia formuláriu ne'e ho lian ne'ebé ke diferente. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e sei halo fasil liu ba ema sira ne'ebé ke servisu iha ambiente servisu ne'ebé ke nakonu ho ema ne'ebé ke mai husi rai oioin. Ou husi ita-nia kolega internasionál sira, sira mós bele komprende, sira mós bele hatene kona-ba formuláriu ne'ebé ke ita hakerek ho lian Tetun ne'e, ne'e kona-ba saida loos. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e sai pontu pozitivu ida, wainhira ita kria ou dezeñu ita-nia formuláriu uza Kobo Toolbox. Di'ak, ida-ne'e maka parte ba sesaun kona-ba dashboard iha Kobo Toolbox nian, hanesan ohin ita haree hamutuk tiha ona, ita aprende kona-ba iha parte sumáriu nian, ita haree kona mós formuláriu nian, ita haree mós kona-ba dadus nian, data nian, i depois kona-ba oinsá mak atu save data sira-ne'e iha formatu PDF, atu nune'e ita bele manda ou share ba ema seluk ne'ebé ke presiza atu haree dadus sira-ne'e, informasaun jerál sira ne'ebé ke ita rekolla. I depois mós ohin ita ko'alia kona-ba settings, oinsá atu rai ita-nia formuláriu sira-ne'e iha arkivu, ou oinsá atu ita delete tiha, apaga tiha projetu ne'ebé ke iha ona. Buat sira-ne'e hotu mak ita aprende iha sesaun kona-ba Kobo Toolbox dashboard nian. I ha'u hein katak informasaun kona-ba Kobo Toolbox nia dashboard ida-ne'e mós bele fó koñesimentu di'ak ida ba ita-boot sira kona-ba Kobo Toolbox no nia aplikasaun.